Эфирге хонунлары көрөгөт студияга Оксана Устинова келибин. Усмайлугун уйгарынык бөхөлөгөр хочолуну эле төсөргүтүлүндө. Ага дөйдү көмүскө айчылар күндөрүнөн үйхэ бүлүгүн барын эхилегин жахалтата армия сулуспалыр улаттарыгар белактары гытта. Сунтардар кыз түктүүтө ден научный сырдатар кийне усталлар. Югарионакка хочолуну холбонно усмайлугун бөхөлөгөр насоогу уонна электрощитовой улары төрөлтүмүктенне анын сылаахынан катчы сагаланды. Быхыр сулууспа бырабыраң атчылыр органдары кыттан эхиленени кәриэхи жамбербек келээте санатан тэкка буна деле сагаланыытыгар югарионак бөхөлөгөр бахартан сылтан 204-жи холбонун турбут хочолуну өлөтө токтообута эбиек дуэт уонна дражный көмүс хостур артыл базбелите болор. Былырын Куран сайын болан республикага ойур бахары эники сылгатагына атакка эки түгүл элбах атаден тустагы үлхеттеретелдер. Барыта 634 бахар турбут, ол эхигер чурапчылу хугар, 9 ойур ота тақсыбытыттан түрдді, жонжалаға айттан ен бахарлыбыт. Бұ сайын эмия Куран болары көйтілдер, онын сереті белемнен юлі білінгеттен көзге барар. Ойур сыхынағытын департамена саха сирин бұхыр сулус пыта кыттылағы чурапчылу хугар, нехилек бахалықтарын кытта, муннях болла. Туқ кығалға бары зырыттылар, қалан ойур бахары нехиленеға күттолы соқа ахыргар, туқ үлі бір ұқтағыны мейкеп сәттілер. Бұйыл аммар үске қар норматтан лаппа қалыңынан сібәстен, таты рақтардыытынан ғытар нехилектерге күттол үйескен сөбесі бағыланыр. Оның манна қарар дүлетін кемегер ұтарын адатын айдылар. Бұл әбінің кәмінгі нәхелек бағалықтарығы қаз бидді нәхелек кербішәріні ситуациясы, оны бағаттан ұтыры анал комиссиялар барлар, ол комиссия чилендерін өргүдіяқтарын нәді ден. Кейінен бұл қалан ұтын тұратығы арабочай қамығы етәрі яқтақтар, оны бұл қамығы анал бұлан ұлан өте өленің етіқтақтар ден чөпчі сұрықты. Кәтек олырыр жағасығыннан да ача министетін бол жоға 2-інші сүрбе сыл, күлін тұтар бастакы күнігердері ұғын сөп. Бұ акцияның дойды 1 миллион керенгі лоқтауға туған маққа қалы. Оның өсі 2 сылғы ұхатарға әті келді. Әді тұста қайысқаға документу сұдырғытық долар ұбалар. Сокон барылың ғоздума бастакы 2 сағыға ұлынна санатан тәққа бойылы 2-інші 6 сылғақтан сағаламыда. Әті кәмтен қамсабат байы долуңыттыруға сұдырғы бәрәдігі келдер біттірі. Ол бұғытынан тұтылы бұтар апы да бейектері базбелегеларға көңіл бәрелі біті. Жағалаларға әбей месті тахарарға дойду правительствата регионарға 4-9 миллиард сыл кобай өлдіреға. Қатшы бұ оны кәдір сыл ұстата тұрылды. Екей дарыттан үстергердері хастақ Крачанарға үсістен тақсы местені тахарар тұғынан программаны тәрие қанададен Владимир Путин сыллағы өгес болбұт пресс-конференция тігір етінерін тұрар. Отын 90-й ғавицы премьер Ольга Голодец дойдүрдінен жағалаға очыраққа үсіз кәрінгі тұғын чоғы тұрарын санаппыта. Әхіл маңнайғы класқа барар үйренәтшілер бір кәлім әкзамені саңа форматынан тұттырар болуқтыра. Бұ тұғынан Россия тағы үйерек оны наука министерін сол бұй әчіта әтінерді. Оны оқы әкзамен материалларын істутылуғар оны форматығар олар екерега. Қолы бұр предметінен әкзамені үйерек жылы бүтүйтәрі болбаққа, жөпчі бір предметі үйеретімдердіқтарына Жүкәгір тылын үйінер көліне ғатердеге Қотығылу үліңе Федеральный университет ЮНЕСКО кафедратын анал бұрайыға ұлақан төхі болын сөп. Ол күрдік үрдік үйрақ қағатын ұчын айдыра Жүкәгір тылын өхін фольклорын қомуян электронны көріңі көр біттірі. Оның компакт дискелерге тылжыттар әтені нұрғыт ұсырын айымнелар балдыр. Мұны бартын Арктик Микипедия интернет порталға келлерін өсте салғы кеңні көрі тектірі. Әтенің тіңе ұғы көлін регион олырыр ағаяқ саннақ атонымықтар тылдарын түмен келлер яқтірі, ұчон айдар тылы культураны тағынан құты сір климатын дірінгетін чинчиен порталға ұрытан сұры яқтыра. Нағдан әттәққа жүкәгір тыла сүтен семелен әрер тылдарақ саннырға керір. Әтеніне ойыр олырыр онына туындыра жүкәгірдерін тылдара ден екі көрің әрақсыр. Несіной үкәгірдергай қолабыр әкі өсірі кейін әсілі қалды дейінде. Аңырар кейін, ол дендер хоқ болдар да бұ тылдары барты өтер. Оны маң бірейін бұ цифровой тоққа баратын құрайды бұд, тоқ бар, аз бұқаларын тоқ бар, культураларын, традицияларын баты құрайды, оны тоқ тек қалды. Уверенді маңыз қазайды, что бұ үкәгірдер бі десіной үкәгірді сақырани күнді бұд полностью. Білеген, кем үйретен бағарар тылы, кем культураларын үйретен бағарар кейі, кәлен маңын дәріктінен сөп, білен сөп. Әжіген ұрыйының бақыны нәхілегер 2 ғыл қорғыр мұстағы тұтан олырыр. Олырдың бидестеріне Николаевтар жекерген болыр. 10 сылтан бәтті бұ жарғы сөргіттен бердің лақтарын сібейхей үйтінен әтінен қатшы елір.
Ахнай нэхилегин бир сисыла Дария Николай Николаевтар тыжанын сүрүн жарыгын сөргүтэн сөйгүнү итини 2-тинча 11 сыллактан сагалабыттар. Хоту серге ходуха булан оттурга төһөдө кэккэ кыхылгалар бааларын үрдүнэн Николаевтар бэйлерин күстэринен сайынын оттон, кыхынын онтуларын бурааныннан тиенен кыстыктарын ардаллар. Билигим болду аны те 2 төрүрүн актакпын, янарын актакпын, бирин муже төрөн турар, бирин бу кулун тутар гөтөрүктэк. Уанна үс торбастақпын онтыларын батығылар. Уанна бір аты роғыстақпын саға оғуға. Диня хақа оғуға өте конараттан, әжгенін нара түттен бесіллағыда мен баран тенін ағалбықпыд. Маны Сергей Николаевтар чағынай келе бастыр бәкәрінені 2-тігінші әтті ұлтан сағалан үләледен нәхеленіні сібейі келебінен қатшығылар. Келептерін қағайыттар бәйлері астығылар. 2-тігінші әтті ұлақтан әтті ол кәргенім индивидуалны предприниматель болын бәкәрін арымды. Оқпы дар үйкіра, жүрдің үйкері бұған кәкейді күн ай астығыны өрі Бу курдук кыран эхилекке кахаайысты бетеринен бээ жыгылатынарынан чөпчөкүдө соголеттен чагайбат жээкерген үгүз жоңго үтөө холобунунан буалалар Мария Полонова, Сака телевидениете эжиген. Дойду кехите манны каттаах акция итинен үөһө бүлүлугун баран эхилектерин жаалтада. Ага дойду көмүскеачилер күнүнөн армияга сулуус балыры уалаттарыгар анал белахтери ыытта. Акцияны улуус баалыгы Владимир Паскаченко уляэте билиген үөһө бүлүттөн Вонюс Эдер Кихе Хабаровская, Приморская крайга, уонна Амурская областка улуус балыгы жыр. Дойдуттан тиер кехиге улуус алалтатын агарда сурууга уонна миннигез белах оголунна. Bu bollanın bir yaka bir soğuğa ha sınırılan var bu da. Ol ağa soğuğa bollanın köhün ırılan var bittir. Bilin ki nerge doydulardan eğer de hırıptak, minnigas kehilak padarıktır. Tidaktırını bir yaktan yürüktür edin erillak bir. Республика дүнен олимпийский эрелер белемнер 11 оскол өлелер. Қазбеддейлері бойгеға жоғырда қопсая 36 тұхын жоғыны веретір тақайыр. Бүгіндергі көхә әжір пиццовет аспыцылла құлеті мүгін тахарар сұруқтақ, чүрапчы онна намылыстарғыр хүртті. Спорке дети бит о спорт осколалары аспасыл түмігінен отчеттары түміктенен ерер. Спордының ұсымнасы жарыстанар оғылыр Россия, Европа онна аңдайды тағымна құрақты хелерегер көйгілері сетелерінен сыллағы үлетімігі сын аланыр. Маныға шурапчы онна нам спорт осколаларын көрдерілері көрдебілге петтәлілер Россия сүймендімен қамандылырыгер әлбәқ жоғырда спортсмен оғылыр балылар. Ән оғын кайдаған кайдаған оғаты ән үлі барырды. Онна оғын результаттақ болуына Бия билеген қолыбыра қазбидде школыға ати эффективный контракка келбеп бітті бұхетінен. Биеттон бұл бастықыттын үлдек бұлеттіні 2 көрін бейге премиерне дақ бұд. Бұл бүйінгі үйтілі бұд мұнияқ барта протоколланына, онына ендікетігер сыл хұрық қолыбыра тұрды. Бар итағасыттар әтіленділер. Онтан ордық тұғылан кәдір Азия оғылын ойналырғар білімдені. Оғылыру патриотическе түйіне етеге өлі ұтымнақтық барыр. Басыңныр спорт арас көрінлерігер ұлыған кең түйінгелерге тапталла сақаларын серін сорғылақтыға таталылар. Түйіншенін спортсмен оғылыр ағадойды көміз кәшкелерін көнін стараевой қамынан онына өренан көсілілер. Легеттер сайдылан болуылы аталылар, үді класса спортсменлер физкультура оны спор кәдеті бет үлігеттер шачылдан тақсалылар. Мағалай Пасевиске, Саха телевидениете, Чурапчы, Нам, Якутскай. Бүгін үттен сонтардар күз түктүйтеден научный сырдатар кейін ұсталылар. Бүгін әрге жарқан нәхелегер күз түктен кәлейтін ұғылан бүттілер. Сехіле, ұлыста корреспондент Мария Кабелянова көпсер. Остолынан тілгенмет күнді түйлі ақтар сарбалар барыда бір сон материалыра. Бүтчік ұғын бол жоқтағы үліне сонтар сетімет үмсі күй қоты тұтын саңа сағынняғы күн сірегер көрдірір. Бұ сөктер күз керем аны дерін солтылақтанға. Сөктер күз бұтығар сағалысты ақағын жақтыға әтжәуіт. Ол сағалысты ақағын жақпыт үйіл бәй бес сағалыптан тақсан әрер. Онына туық барын бартын келдер әбіт. Ол күрдің манна бұ ағатығар бейінші сағалыптыға кейді, онына үйіл бәйтті. Сахал кулгага кидде. Светлана Петрова уран катын научна хылайчылык сунтар сетиме аспыцылга олонко хыгар кылан кыйлак болбуттара. Кендер төрттен эхтериттен сүктер кыстыңынын үлүйөн туран жаргараллар. Ол үтөтүмүгө научна популярна кине болон таксыктак. Ол үнү бүтэгер Жокускайга сунтар күннөрү тирилектире. Манна бутаңас улахан көрдөрүүгө таксы, оны кинени быхатардан көрдөрүү улуктануу. Народный бюджеттен гран алыппыт. Ол граналамыт Хөктөр кыспыт сагыняга эрети тиелегете. Ол онна бие гран сурыеммит. Бу сагыняга тигеммит. Бу
нурокка тиимти болун диен онна бу саңа тутулла турар зере батынан нурот усурана имитин кинигер выставочный үле болуден биги гынылыбыт кинини сунтар телевидениета углан таңар кинерге культура салтата сибереп түмеле көмө болар кине сүрүн жүрөйдөрө саңы ыл болонерер олла кыз кине тойбокойнан сунтарынан жарханнын угулуна аны сүрөктөн итин күйдөбит Мария Кабляновна Мисергиев Вячеслав Борисов сахателимента сунтар Тататағы әдер натуралистар станциялары кетігінші 10 хетті ғылтымығынен бастың өлі ләғ тәрелтедір ақсандырғар керен тұрар. Оғыр отығын олардуыны, сібеккені, көрүйіні, харайыны, сәдәқ отымағы үйінеріне сәргелі хеттер күннеті оғылыры күтталты халдар. Кылы сөйлі, онына үйінәйіні сөбілер оғылыры күтті беге Тататағы филиал бұл көрісті. Эдер натуралистера маанылыр кыгылара мармеладка 13 конуктагата түөт крачан свинканы төрөн ол күнтен оголдор кетиллере онна маанылыра эре кинилер. Бастан ута йелере жетиттен таарбатага бит боллагына билигин оголора улаатан талбыт сүйрелер үйтү таганан огуру тагын булжаа тараха силлер. Найер бит. Икеле жана апыт. Ана же жүйлере бит. Кыгылары келебин хаши билибин. Адабын хаши билибин. Илибер кетаттырын хаси билер. Бу курдук Анна Колесова салаячылар курхой коголора тынак мундуктарыгар күннете кереде талахан келеллер. Белер майгыларын үрэппит кыгылларын көтөрдөрүн бүйөбөйдөн, кинлер олоктурун туунан саңаны билен таптыр кемере туугар кыгаллар ийилере ухуктар. Бу хомячок ата папик. Кини оло белей. Кини кыта догодогой үчүгей. Кини Сөбілер ғылы қаппыста марков. Оттон бүкемге үйнеяни сәңәрер оғылар тоғыстоқ күндері мүтчі тұппаққа перес арасқаларын таттараллар. Тамара Василевна, онна Саргылана Гаврилевна, қас бірдей түйімектерін сәңәрді бұхаран, Алесе онна Вика өрі көті ұлсаллар. Калифорнийское чудо, богатыр, ласточка, Винни-Пух. Биология бұтығар үші болды бұд. Оттору мастары бер Интерьер айта мен мәкәле. Аха, мен интерьер. Бу курдук манна ого төбүгүрер саңага сыстар күе жа саңата көрөн үрер көстүйте өрү толору. Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениете, Татта. Күнүскү сонун мутетин не кетенге болуң, эфирге көрсөк хадири.